Tamlainai jotonono angkoinai ambai sini pasturno bolai microp lai channel service payment bagai umur bo rawi hai salsa bo bini jora khojorka tai bo ridia nani habaya kanan jora to rinumi molsam sini mis bonok anwere nai joto chung klepsen jang yapar tambai nai te sa bo phang busloi yapari rohka obo phang busloi no norok kaidi kaya knai salsa ang norok no ringnai anggo chung kubuya tongane nanggo tomono sini kuboi kori hingkai jekono chung samung tangnane thangde jekono nukung thanan thangge jesa institution nung ran phaina thangde nung nini samuno tuyoi nung kuchugo kaiman gla nung tolawa klai phainai jefro nin thanewo kuboi tongo jefro nin thanewo honesty tongo afruo nini nukung nini coming nini institution turuk khlaiei abo tor sawi lok sawi phainai boni bagai ang tinini okok samon hingke sini teacher rok tomongno chung kubui phurung yang ke chung kubui gothar bai sini school no chung naikol yang ke sini school tolawo klai thangnai jepro chung kaham kubui klainai apruwo sini chhatro nini thaniwo o master kaham hnei boru thari phainai ang kaham hene nang sana nangla master no student naitugui phainai sir kai nong school bum kya sir ambai kha sini School ni bumong kay Emmanuel English Medium School Jetwang Awar Jampawar Kuwait Tripura. Jeng kai mohai kai norok bisi buru-buru palai tung. Aw, jeng bisi tu bin mohai kai sing palai tunggo. Tam ke lockdown iman bagus sini sing bisi kami palai mandi. Kai dabo teacher del ni bising tei norok chini tipra salu korong ba student nong norok tam kesana musuh. Ambai proksa teacher hisab formal hisab. Ini bising tei o student dok. Ta parents of lo abono kesana musuh ro. Jeng teacher angka sini tinang ni background. Teacher tongno kaham permit lang yang ke sini tinang ni sararok no jeng kaham. Mania boni bagai teacher angka sini tinang ni pilar hai. Abon bagai ang koinai sini joto parents tai student rok no kaham jeng teacher man kahang ke sini student rok jeng kaham no nai. Abon bagan no sekang ke sini teacher rok jeng kaham tongmung tongke kaham prumung kahang ke sini future ro sini sararok no jeng bathai kaham nai. Busuk teacher tong ora me teacher madam tei teacher ko sar song khorog su tong ora. Ambai sini oro ustad tonggo teacher rok 11 jona jeng class nursery ni simi class 8 jora tabuk jeng o school rang khai tong. Bum kya sir Ambai jeng o school nene bum ani bumung ke ang o Emmanuel English Medium School ni secretary an bumung ke Surya Burma. mo school ke recognize abo hai manjar go bohur simi mamane to kya sir Ambai jeng o school recognize government Tripura government by recognize ungkha 2018 ni August ro jeng o school no recognize ungkha tai tabuk class 6 sini 8 jora bo jeng upgrade mankha ke Ambai tai sini 19 ni bagai application painai abun bagai bo jeng tabuk process choli tong Ambai